I'm married. Leave me alone. I'm married. Talking what? I need my 500K. What do you mean by 500K? Wait o, wait, wait, wait. All the years we dated, did I not take care of you? Just because you gave me 500,000 naira. Okay, guys, it's your boy King IKP, and I'm out here for another one to be settled. 10 seconds to you that have been sharing my video. I love you all. Keep sharing my video. Omo, the sun is very hot, but I just had to attend to this matter because omo, the girl, she's going through a lot. But I will not talk too much because una dey complain say I dey talk too much. So, young lady, what's your name? My name is Sarah. Your name is Sarah. Okay, Sarah inboxed me on Facebook and she said a lot of things. She complained bitterly. And after hearing her situation, I needed to air this thing so that you guys will see, because some guys are very wicked. Some guys, in fact, this world, and there are so many different type of people. But no wahala, Sarah, please tell my audience what you told me. All right. I'm going through a lot right now. I understand. Just calm down. We'll get to the bottom of this situation. Because this guy in question, I don't really know what to say, sha, but I'm passing through a lot. I met this guy last 3 years. We have dated for 3 years now. And I don even abort four belle for am. Like, you've removed four pregnancy for him? Yes. Okay. Okay, as time goes on, when we dey school, I dey give am things, I dey give am money. I even dey steal from my daddy money, dey give am every time wey he request, because he be no get person wey dey pay him school fees. Okay. And to me, my daddy dey okay small. Anytime wey he come to me complain, I go thief my daddy money, or I go even lie for my daddy, tell am say, "See, see, so wetin be say they no even ask us for school make we bring." I go tell my daddy say they say make we bring this kind thing because of my guy. He go give me, I go carry the money go give the boy. But as time goes on, when we finish school, things come get worse, come worse. Wey you no even know wetin, you no even know where e go start again. And me, I no fit dey look see my guy make e dey suffer just like that. Yes. I no go dey happy. So he come tell me say he wan travel. I say, "Travel to where? Who wan give you money? How you wan take waka?" Say he wan go abroad. Go do wetin? Wetin you wan go dey do for there? You know, he say if he reach there, anything wey he see, he go do. Who wan carry you go? Who wan give you money? He say he no know, but anyhow wey he take see am, he go do am like that. I say, "Okay, no wahala. As e be, I know how I dey run am before. I go still run am for you again." He say, "No wahala." He thank me finish that day. So that moment, I no fit do wetin dey my mind because road no clear for me at all. So I come dey one kind, I come dey form say I dey sick so that my daddy go give me small thing. Okay. But that one no still work for me. So as time goes on, one day I wan enter my daddy room, I come see say he put money for wardrobe, and the money na big money. Like how much? 500,000 naira. Jesus Christ. 500K. Wow. So as I enter inside there, my daddy don do finish comot. Na I enter, I go pack the money. I carry the money comot. My daddy come dey find me. He no know say I don already carry the money go drop am far where dem no go see am. So as I come back, he come dey ask me where I go. I say I just go out, go greet my friends. He say, "Uh-uh, na wey me and you dey inside room, wetin dey sup na? Abi you this girl, this your waka, I don dey suspect you o." I tell am say make he leave am, say I go greet my friends. He say okay. Okay, the next morning, my daddy don go work because he no quick go check that wardrobe. He don go work. Na I come rush, carry the money, go meet am for house. Tell am say e go do fast o, make e dey go, so that my daddy no go start to dey suspect. He say okay. He run everything sharp sharp. So when my daddy come back in the evening, he come notice say the money no dey there again. Come dey ask me where him money dey. I tell am say, "Uh-uh, daddy, you no trust me again? Why you dey ask me this kind question? Me and you don dey here. If I need money, I go come meet you, say make you give me money. Why I go carry your money?" He say, "Lie lie," say he go check camera, he go know who do this thing. I say, "Daddy, no be me do am." But you no trust your pikin again. He say, "Na me." I say, "No be me." He say, "Okay, make he just take am like that." Okay, last last, when everything, we think say everything don dey settle. By then, he don travel. He don even dey do well. All my mind be say my guy dey come back, come marry me. Me sef, I don dey boast am. I don dey tell my friends say very soon now, my guy go come engage me. So, when my daddy come notice say na me carry him money. Him check the camera, come see say na you check, collect the money. Na me carry the money. So he come say, he come ask me who I give him money to. I tell am say, "Daddy, no be me carry your money o." He say na me, say he don see me, say na me carry am. Who I give him money to? Now I tell am say I give am to my guy. After many questions wey he don ask me, he don even threaten to kill me, say he go kill me if I no talk true. I come tell am say I carry the money give my guy when he wan travel. So my daddy come tell me say from that day, say he don disown me. Chai. Say nothing go make am again call me his child again. I take am like that. So after everything, my mind don dey sweet me say very soon my guy go come back, come do introduction. Maybe by then, my daddy go accept me back because say he don see the gain of wetin I do. Okay, now the guy don come back. I notice say he dey around. But before then, he don already dey build house. Okay. He dey build house wey be say everybody don dey talk say wetin this boy dey do for where he dey, wey he dey build house. Like, as him dey there, him dey send money, he dey send money dey build house for here. House, okay. So my mind dey sweet me say my guy dey build better house wey be say if he come, we go pack. Alright. So just calm down, eh? Just calm down. I understand that you are going through a lot. Guys, so this is a very serious matter. Just, and for this thing, mo just, so as him come back, tell them wetin you tell me. Okay. As him come back, wetin you find out? I find out say he don come back. Okay. So I come dey call am. Make we for dey as we dey before. So he come tell me say he no want me again, say he don marry. I say, "Marry?" He say, "Eh." But which time you come take marry wey me no know? He say he marry from where he dey, say make me no call am again. Nothing go, like, nothing go dey between me and am again. Say make I no call am again. I say, "Ah ah, why you go dey sound like this? Na me o. Na your Sarah na, na your babe." He say nothing concern me and am again. Say he don already marry. I say, "Okay, no wahala." Even if he don marry, I no get issue with that. But wetin I want now, na everything wey I don do for you and the money wey I still give you, wey you take travel, I want am back. Just give me, then everything go dey alright between me and you. But if you no give me, na there me and you go get problem o. Since then, he never answer you. I dey even call am, he no dey pick call. If I even carry my friend number call am, he go block am. If I go carry another person phone call am, he go block am. If you see me say I chat am, he go block where my, the line wey the line wey I take chat am for WhatsApp. Na wetin he dey do since wey he come back. No wahala. I've heard you. No worry, we'll get to the root of this matter. Guys, are you hearing what she said? You see this life, and sometimes to do good no good, because at the end of it all, the repercussions are very bad. Honestly, she did all these things for her boyfriend only for him to travel abroad and come back and said he's married already. Who does that? Who does that? Like, it's so fucking annoying. But anyways, you say him dey town now like this. He dey town now. Him dey him new house wey him dey build. Okay, we go go that place and make him. If he no give you that money, ASAP, ASAP, me and my teams, we go arrest am. No time, we no dey waste time. You dey hear o? So just calm down and God will help you. God say your good no go kill you. You understand? Your good no go kill you. Just be calm, okay? You don do a lot for am. So guys, just keep up with us. We are going to his his house that he's building. Let's see how it goes from here. So guys, thanks for watching this video. Don't forget to share this video. This is life story. Thank you. Guys, according to her, we are at the location. Na your house be this? Na the house be The house wey dey build. Yes. Jesus Christ. Just say this boy no go put him hand for something. So, camera, are you capturing the house? See, come, come, we go inside. We go inside. Where he see money go dey go build this kind house? You don see free money now. Jesus. Na him make am start to dey build this kind house. Jesus Christ. See as he just package everything keep. Like, omo. Today that money must come outside o. That money must come. This one wey dem lock everywhere like this. Na him be that. Na him be that. What are you doing here? Ah ah. What are you doing here? I don't understand. No, wetin you dey do for here? What are you doing here? What am I doing here? What are you doing here? Why you go dey ask her wetin she dey do here? Do I know you? Fuck you. You dey tell me, hey, God, this one dey tell me fuck you. What are you doing here? Why? Why you go ask me? Why you go ask me wetin I dey do? I don't have any business to do with you. I don't have any business to do with you. I'm married. Leave me alone. I'm married. Fucking what? I need my 500K. What do you mean by 500K? Wait o, wait, wait, wait. All the years we dated, did I not take care of you? Just because you gave me 500,000 naira. Who take care of each other between me and you? See, see. Bro, I don't know you. I don't want to know you. What are you doing in my site? Please move away. I'm not moving away. Hey, God. See, I'm not moving away until you give me my. Get out from here! Get out from here! I'll push you. I'll push you. See, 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 guy, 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 see, guy, calm down. I don see. Wait, are you tapping me? I dey see, I dey respect you say, I dey respect say you be man. Wait, wait. Wait, worry now. Because say na girl she be. Because say na girl she be. Go kill you for here, you dey mad. Wetin dey worry you? Damn, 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 damn. Come stand for here, I dey follow you talk. Bro, the money, where her money? I don't know you. Don't tap me again, or I bust your head. See, see, see. I no dey follow you laugh. I no dey follow you laugh. Where her money dey? I've told you. Where her money? You are pestering me. You are pestering me. Where her money dey? You are pestering me. I don't want to see you. Where her money? Where her money dey? Where her money dey? Stop holding me. Stop holding me. Where her money dey? My money. I will blow off your head. You dey play. Stop holding me. You dey play. Where her money dey, guy? See, see, if you no bring out that money today, you see camera dey, see camera. I go come and see my security dey here. I go arrest you now, here and here. Do you know who you are holding? Wetin concern me who you be? Wetin concern me? I'm the owner of this street, man. Wetin concern me? Do you know who you are holding? See, this your house, eh? All this your money na for your pocket. Do you know who you are holding? Na for your pocket. Do you know who you are holding? Guy, give her money. I will blow off your head. Give her money. Wetin worry you? You go because small, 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 small America, 500,000 naira. Small America wey you go, now they come do this already. They mad. Can you do it? Go, go, kill. Can you do it? Can I do it? See, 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 and you will not leave this place till you give her money, whether you like it or not. You will not. Your boyfriend, right? Which boyfriend? Your boyfriend, right? Whose boyfriend? Your boyfriend, right? But remember, when we were together, I treated you well. Your boyfriend, you call your boyfriend. Wetin you do for her? Wetin you do for her? Wetin you do for me? Just talk wetin you do for her. We dated for 3 years. Wetin you do for her? Good man. Wetin you do for her? I went to America. I got married, and I called. Did I not call you and explain to you? Why you go? Why Which person money? Why you go go? Why you go go? Because you added just 500K. Why you go? Why you go? Why you go? Why? See, see, mo dey go. There's no time for all this. See, free my panties. I no dey free you. I no dey free you. Camera, come, let's go. Come, let's see mo dey go. You see, I dey carry you go station. I dey carry you go station like this. Your boyfriend. Ogun wan kill you now for this place. Camera, let's go. Camera, let's go. I'm not owing you a dollar. I'm not owing you a dollar. You dey owe. See, if you no pay her this money, I don sue una because yes. You dey, the money I spent throughout the relationship, if you calculate it and add it together, is it not more than 500K? You are the one spending because you have little shop now. I can buy you, mo dey go. No, buy that shop, buy your boyfriend. Give me the money now. You dey create sorrow for your head. Bro, free me, free me, nigga, free me, free me, man. Mo dey come, come here. Mo dey come here. Come, come. Do you mean this? Do you fucking mean this? Mo dey go. Do you fucking mean this? Like, you want carry me? Do you fucking mean this? You want carry me play? Do you fucking mean this? You want carry me play? Because of just 500,000. Yes, give it. Mo dey go. Nigga, nigga. See, I go hold you there like this. Police go come. Give me. See, guys, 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 come, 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 come. This guy don dey do pass himself. Come, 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 come. Come, come, come. Wait, wait. Come. See, I cannot do any transaction now. I will give you your money. Don't worry. Give her money now. Money now. I will give you your money. Give her money now. Wetin dey worry you? Money. I will give you your money. I need my money. Give her the money. I will call you and give you your money. I need my money now. Right now and right here. Give her money now. Now she want that money. Because of you, her papa don disown her. You are a guy like me. You are a guy like me. You are embarrassing me. You are embarrassing me, man. When I came here, I was talking to you gently. You. I was talking to you gently, but you were just because you dey form America for me. Angry. I told you to move on. And you have moved on with your fucking boyfriend. Who dey tell you say na my girlfriend? Say na my boyfriend. I don't. Who are you? Who are you then? You ask me who I be. Are you an army? This guy never even know me sef. You dey play with me, abi? I just came to Nigeria. You dey play with me, abi? I cannot transfer any money to you. So give me some time, I'll pay you money. No, we dey go bank like this o. They give me my money. No, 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 no. We dey go bank like this. I have to go to the bank. Yes, na that bank. Wait, listen to me. I have some issues with banking. I have to go to the bank, settle my issues, my transaction issues. Then I will transfer the money. Mo dey go the bank like this. I've given you my word. Mo dey go the bank like this. I no dey follow you dey do this one. See, cameraman, come see, come, mo bundle this man, eh, mo bundle this man, comot for here, bundle am, mo.